se, že velká část rudé posádky tady není. Nejspíš mají zase něco za lubem. Naštěstí pro nás tu nechali velmi málo stráží. Jestli kvůli nadutosti nebo neschopnosti, to nevím. Pro nás je to dobrá příležitost vpadnout do jejich tábora. Zásoby, peníze, zbraně. Co můžete, seberte, co ne, zničte. Hledejte hlavně dokumenty. V naší těžké situaci mohou mít přesné informace větší cenu než zlato. Ale opatrně. Tyhle kopce jsou pro kulometná hnízda dokonalé. Takové pozice bychom měli raději obsadit. A nezdržujte se. Těžko říct, jak dlouho budou rudí pryč. Vítejte, milí diváci, u dalšího dílu z vynikající hry Last Train Home. Počkejte, na to se dá jíst? Budeme pokračovat samozřejmě dělej. Máme tu nepřátelské stanoviště a tam jsou nebezpečné věcičky, o které se musíme postarat samozřejmě. Oni to mají nějaký telegrafní stĺp, alebo něco s tím můžu telegrafovat. Nějaké důležité informace žádat o posily například. Musíme zlikvidovat hlavně tohto, aby ten nezavolal posily. A tento zlikviduje tohto. A vy všetci chodte na tohto. Můžete se spolehnout. To znamená, že chodte sem, dajme tomu. Nevím, či ho můžete nějako vymazat aj tohto, asi nie, že? Jasná věc. Proč si ho nezlikvidoval? Ano? Počkejte, pane. Jak máš použít bajonet? Potřebuju chvilku. Pane? Ten se kryje, nevíme ho zabít. Ano, ano. Čekám. Musím se někam schovat. Jasné. Ano? No, tak tento už je teda hodně zničený. Rozkazy? Nevím, či tuto nehodíme granát. Čekám, schovám se. Počkej, oni se snaží ujít. Ano. Ano. Granát. Zaujímám pozici. Zde. OK, granát jsou tam hodně úplně zbytočně, nevadí. Žádný problém. Můžeme toto nějako zlikvidovat? Počkej, to asi nebudeme likvidovat, podle mě. Jasná věc. Takže granát jsem zminul úplně zbytočně, dá se povedat. To je nějaká bednička, s kterou nebudeme robiť vůbec nič, lebo může vybuchnout. Připraven. Ošetří ho, prosím tě. Takže. Slouchám. Jsem na cestě. Těma necháme tu spolu s týmto, například. Vyrážám. Abo počkej, koho tu můžeme nechat? Vaše rozkazy? Dobře, jdu tam. Můžeme to potom používat, ten kanon, keď tu budeme mít dvoch lidí? Nejsem si jistý, ale pojďme ďalej teda. Počúvám, ano, pane. Musíme obsadit ještě druhý kopec. Na tomto kopci teda necháme... Nepřítel. Kde je nepřítel? Tu. Můžete tam zaútočit? A? Rozumím. Pozice je zajištěná. Dobré, to jich asi bolelo mírně. Už idem. Musíme obsadit ještě druhý kopec. Presouvám se. Počkej, zničené zbraně, toto musíme zničit. Poslouchám, ne? Už jdu. Jdu na Dobré. Pozici. Že jsme to zničili? Proč píše nula? Nevím si představit, že jsou ty dokumenty, ale... Rozumím. Dobře, zatím tam těch dvoch necháme na tom kopci a jdeme obsadit druhý kopec. Už idem. Ano, pane. Ano, pane.
Vidím nepřítele. Dobré, zkusíme dát utajný režim. Vidím nepřítele. Zaujímám pozici. Dokonce zichtuje těch nepřátelů. Co to bylo? Už idem. Vrak! Vrak? Jaký vrak? Útočím. Idem do útoku. Už idem! OK, musíme to řešit jináč. Ano? Ideme! Oružie k boju! Zde, rozumím. Tak se podíváme, co tam je. Už jdu. Dobré, toto musíme zničit. Co se děje? Rozumím! Jak to můžeme ručně zničit? To nechcem ničit nábojmi. Ano. Neexistuje na to nějaký tento? Jasné, chápem. Zbytočně míňám na to náboje. Tu je rozhladňa. Vidím nepřítel. Jsem na cestě. Okay, tu je nepřítel. Ano, nebude to čekat. Kto je zde? Poslouchám. Ty, nepřítel, schovám se. Oh my god, to jsem pokašlal. Poslouchám. Pozor, těžká zbraň. Zaměřuju. Tu je zde. Hned tam budu. Oni to mají to druhé dělo. Já se o to postarám. Ano, pane. Stojet! Co to bylo? Hned tam budu. Musíme být trošku aj potichu občas. Zaujímám pozici. Tak to jsem pokašlal. Měl jsi zůstat doma, kluku. Já to zvládnu. Hej, nepřítel. Už jdu. Vaše rozkazy, pane. Tuto půjde. Dobré, tomu to dáme, nech zabije tohto bajonetom. Hej, stoj. Ano. Vaše rozkazy... Rozhodně nie. Nemůžeme použít to dělo? Počúvam, presúvam sa. Jasné, chápem. Vidím nepřítele! Útočím! Ja preveriu. Už idem! Dobré. Ano? Na, nech si to! Nepřítel! Proč jsi nehodil ten granát? Počkej, to jsem zlikvidoval aj to dělo? Tak to jsem úplně nechcel. Jsem na cestě. To jsem úplně nechcel. Tak spravíme toto, pozičku. Rozumím. Dobré. Jsem připravená. Je to jen škrábnu. Zde můžeš jít zhýlit. Ostatní budu obsadzovat. Rozko by šlo. Náboj do pušky se budu hodit. Dobře, jdu tam. Ano. To je nějaký kou. Rozumím. O, toto nebudem ničit, lebo to vybuchne. To byli nejspíš všichni. Čekám. Povídejte. To by šlo. Se můžeš sama hýlnout? No, moc ideálně to teda nehrám zatiaľ. Ano, ano, pane. Musíme získat nějaké dokumenty ještě. Ano. Som na cestě. To jsou tyto dvě bedničky, které máme zlikvidovat. Idem na pozíciu. Je to aj palivo. Připraven. Přesně tak, pane. Nepřítel. Zde. Hned tam budu. Čekám na... Jdu do krytu. Jasná věc. Podívám se. Granátiky, můžu se hodit. Vidím nepřítele. Musíme s tím kanonem to zlikvidovat. Čekám.
Ano. Vlastně nemá dostrel. Dostrel iba potadí, ale to si myslím. Počúvam. Už idem. Zameriavam. Jasné, chápem. A kde ty dokumenty nájdeme? Rozumiem. Zaujímam pozíciu. Nepřítel! Kážeť už idem. Jaž toto viděl. Vaše rozkazy, pane. Nepřítel! Stoj! Zaujímam pozíciu. Počúvam. Tuto pôjde. Podľa rozkazu. Idem do útoku. Střílí po mne! Útočím. Ja to prejdem úplne rašom všetko. To je neskutočné. Tam je palivo. Áno. Ktoré sme nezobrali. Tu je toho ale veľa, čo sme nezobrali, kámo. To môže byť aj nepriatelia, ktorých sme nezobrali. Podíváme sa, co je uvnitř. Podíváme sa, čo je uvnitř. Ja to už dávno viem, je tam palivo. Teď je to moje. Teď je to moje. Hledám kryt. Čo je? Kámo, tu je hore Decepticon. Do frasa tam. Áno. Jasná vec. Kryjem sa. Pripravíme žalost. Vidím nepřítele. OK, z rozhľadni sme ho rozhliadli. Dobre, čiže... Čekám, postáno. I dvaja si môžete opustiť túto pozičku, si myslím. Áno. Sem na ceste. Poďte sem. Povídejte, to by šlo. Zobrieme si tu na kou. Postarám sa. Lekárničku a čo je toto? Je to nejaké dielo malé. Hledám kryt. To sa asi zobrať nedá, čo? To ťažký gulomet tam je, okej. Čo je toto? To môže asi vybuchnúť, si myslím. Áno, pane. Som tu. Rozumiem. Čo je toto za stolček? To by ma celkom zaujímalo. Poslouchám. Kde sú ostatní, ale? Hledám kryt. Koľký sme? Presúvam sa. 3, 6, 8 a 9 je tu. Dobre, všetci sme. Musím sa niekam schovať. Čekám na žiadny problém. Přesne tak, pane. Vidím nepřítele. Zdá se, že se blíží veľká nepřátelská hlídka. Důrazně doporučuju zaútočit, dokud máme stále výhodu překvapení. V žádném případě nechceme, aby zavolali posily. Kapitán, našli sme poľné rozkazy, hlásenia a žiadosti o rekvizíciu. Ukažte. Zdá se, že rudí sem byli nasazení kvůli nějaké speciální misi. Dobrý bože. To snad není pravda. Tohle hlášení prakticky naznačuje genocidu. Genocidu nie. Len to nie. Čekaj, tu někdo je. Postarám se o to. Ano? Před! Vrak! Hej, ty, stoj! Připraven, pane. Už jdu! Přesně tak, pane. Bereme všetko, čo sa dá. Hned tam počkaj, tu je nejaký nepriateľ. Čekám, ano, pane, ano. To je len jeden. Tak se podíváme, co tam je. Zaujímám, podívám se. Připraven. Poslouchám. Hledám kryt. Ano? Kde postupujú ty ďalší? Schovám sa. Kažeca, ja što to videl. Rozkazy, pane? Smotrite, legionéry! Ach, bože môj. Ano? Ja tu všetko riešim bajonetom, kámo. Stoj! Zde! Ja sa to nehrám na stealth, ja to hrám bajonet style.
skrytu. Mám by som zo všetkých urobiť týchto proste. Povídejte. Aby všetci mali bajonety, vieš? Áno, hľadám kryt. Postaram sa. Neviem, kde sú henty, čo akože majú prísť. Oni majú prísť niekde z hora. Mám taký dojem. Check dude, postaram sa o to. Sem pripravená. Dobre. Ešte toto nemáme vybrakované. Odkiaľ prídu tí Decepticoni? Zaujímam pozici. Poďme ešte sem pozrieť. Dobře, jdu tam. Zde. Tak se podíváme, co tam je. Postavím. Aha, ďalší bajonetík. Počkaj, možno stíneme zabiť aj normálne. Klasika. Udělám to rychle. Připraven, pane. Nebude to čekať prvý, čo tu budeme mať takú príležitosť. Lebo ostatní to celkom čakali, keď sme na nich nabehli s bajonetmi. Áno. Tak. Podívam sa. Tak. Máme všetko zobraté? Ešte palivo. Tak, pane. Hned tam budu. Posledná bedňa. To byli nejspíš všichni. Prepadni rudou hlídku. Oni sú osmi, kámo. Poslúcham! Rozumím. Dobre, čiže tu niekde ich mám prepadnúť. To by sa zišlo normálne savenúť, kámo. Neviem, či to nemám savenúť. Rozumím. Keď ich je 10 a nás je 8. To je on? Áno, pane. Vidím nepřítele. No tak to nie je dobré teraz. Jdu do krytu. Dobre, tu sa budeme kryť. Počúvam. Rozložíme sem gulometné hniezda. Tuto pôjde. Čekám na rozkazy. Rozkládám. Dobre. Kryjem sa. Poslouchám. A hodíme po nich nejaké granáty asi. Neviem, či to prežijeme úplne. Granát! Tak to by bylo. Pane! Jejich velící důstojník se vrací se svou osobní ochrankou. Nejspíš už ho přestalo bavit terorizovat civilisty. Toho zpropadeného vraha a jeho kruté nohsledy musíme zastavit. Ano, už jdu! Čo je, však to je stále ťažšie. Okej. Ano? Takže ešte musíme rudého důstojníka zlikvidovat. Zaujímavé. No, pojďme sem. Zaujímám pozici. Tu je zase nejaký Decepticon. Do frasa on nás odhalil. Nasadiť bajonety. Zde. Čo sa dá robiť, kámo? Okay. Oh my god, no tak to neviem, či stíhame úplne. Dobre, vy všetci sem. Vaše rozkazy. Rozložíme gulometné fázery. Hledám kryt. Sudá. Tady to půjde. Dobré, jeden si rozložíš. Ano. Rozkladám. Druhý si rozložíš. No to musíme hodit další granát, kámo. Ich je strašně veľa, tých nepriateľov. Zkusíme takto hodit sem. Granát! Dobře mu tak. Náš úkol je splněný. Musíme najít cestu ven, abychom se mohli vrátit k vlaku. Jsem na cestě. Jakú cestu ven? Pripravený. Áno. Áno? Áno? Už jdu. Přesne tak. Rozumím. Tak. Nejaký nový granátik. Máme všetko zobraté, čo sa dalo? Počkej, tu nie je niečo. Už jdu. Že naši sú celkom doráňaní, ale celkom dobre sme to zahrali, by som povedal. Schovat. Som až prekvapený. Zde, hľadám, áno. Přesně. Čo je toto? Z toho niečo môžeme získať? Ano, to si, on si doplnil HPčka. Tak to môžeme potom aj sem poslať, ano, túto. Ano. Dobrali sme všetko, čo sa dalo? Dobrá otázka. Poslouchám. Hm.
Myslím si, že áno. Rozkaz, postarám se o to. No a kadiaľ von odtiaľto? To je tiež dobrá otázka celkom. Počkaj, môžeme zabrať rozhľadňu, možno odtiaľto budeme niečo vidieť. Pokračuj k únikovému miestu. Aha, únikové sú asi tieto pruhy. Takže my môžeme uniknúť treba zatiaľto asi. Nemusíme chodiť horom, kde môžu byť ďalší nepriatelia. Čo to tu prečekujem možno takto? Aha! To by som tu nechal, tú lekársku sadu. Takže poďme ešte po lekársku sadu. Áno. Pošleme tam. Áno, pane. Tunak. A teď je to moje. Kamilu Fischerovú tam pošleme. Tak. Postarám sa o to. Počúvam. Ešte toto môžeme skúsiť prečekovať tam. Poslouchám. Tam nie je niečo zaujímavé. Díváme, co tam je. Povíd, zaujímám pozici. Postarám sa o to. Nejaké jak auto zlikvidované. OK, nič tu asi nie je také zaujímavé. Pane, zaujímám pozici. Tuto sa dá... tento ťažký kulomec sme mohli obsadiť. Tak by sme i tých nepriateľov ešte ľahšie zlikvidovali asi. Du na pozici. Ale dosť veľa vecí sme získali v tejto misii. Som absolútne spokojný. Rozumím. Takže poďme von. Už du. Sem na ceste. Asi máme všetko, podľa mňa. My sme vôbec nepozreli tuto. Vieš čo, ideme tam pozrieť. Áno, pane. Tam bola jeden nepriateľ. A môže tam byť niečo zaujímavé. Môžeme odísť potom tady auto. Ako nebude to dlhšie trvať, ale... Môže tam byť napríklad látka naviac, drevo naviac a... My to budeme všetko potrebovať zužitkovať, čo bude existovať. Viem, že to je zdlhavé, ale... Tam sme sa vôbec nepozreli, takže podľa mňa tam niečo teoreticky môže byť. Vieme, že tam bol jeden nepriateľ, toho sa budeme musieť zbaviť. Dúfam, že ich tam nie je viac, teda. Tu, na pozici. Už du. Áno. Môžeme to preskúmať podľa pomocou týchto. Podívam sa. Počúvam. Pozriem sa. Prieskumné agentúry. Prečo sú títo strelci takí rýchli oproti ostatným? Asi aby nabrali všetkých na bajonet. Zde idú do krytu. Keď skontrolujeme to tu? No jasné, tu palivo, kámo. To palivo by som tu nechal. Takže to by som nepremyslel. Ešte kou. A ešte aj jedlo. No, tak to... Dobre, že som sa vrátil. A ten nepriateľ tu nie je asi. Schovám sa presne tak, pane. Co sa deje? Připraven. Áno, pane. Som tu. Áno, pane. Všetko máme vybrakované? Hledám kryt. Postarám sa o to. Akože stále sa môže stať, že som tu niečo nechal. Ale šanca je o mnoho menšia. Takže... Poslouchám. Ale toľko paliva, rozumím. Tak to bolo veľa paliva, čo by som tu býval nechal. Poslouchám. Už jdu. Takže kto dostane odo mňa medaile za túto misiu. Čekám na rozkazy. Rozumím. Ideme domov, teda ideme do vlaku, jak vždy. Jasné, oni majú rýchlonožku títo. Čekám. Takže rýchlejšie behajú. Zjavne. Posledný tunak. Alfred ide veľmi pomaly. Nosí smúly. Nosí ostatným smúlu. To je super. Čiže, koľko medailí môžeme dať? 3. Títo sú povýšení aj tak, takže tým by sme nemuseli dávať.
Ale... Vůbec se nevím rozhodnout teraz, kámo. Já by som Mejzlíkovi. Alžbete tiež veľa nechýba, ale Magdalena má už trojku, takže... Dáme Jíchovi? Alebo dáme Jíchovi. A potom Kúrovi, Antonínovi. Nice. Ja som minul až 4 granáty, iba 2 som získal. Ja nebudem mať granáty potom vôbec. Neviem, ako budem hrať bez granátov. Asi tých granátov míňam príliš veľa. Jedna žena sa s nami chce porozprávať. Ste zničili výcvikový tábor rudých. Veľa mužov tam zomrela a teraz tábor presunuli inam. Pár mužov sa vrátilo domov, ďakujeme vám za to. Zabili sme tam ale spústu vojakov, nemohli byť medzi nimi i vaši milovaní. Mm-hmm. Boli to hlupáci, pretože verili, že je splnia svoj slib. Aj tak by zomreli v nejakom hlupom boji. Vaši rukou alebo nejakou inou. OK. Tady máte. Vyber si, čo potrebujete. Všetko mám ale dát nemôžeme. Si zoberiem asi palivo. Máme 238 paliva. To je dosť veľa. Dobre, máme to vybavené, dá sa povedať. Potom musíme ísť ešte na ďalšie tieto miesta. Ale ďalšia vec, čo nás čeká, už je Penza a tam nám stačí 126 paliva, aby sme tam došli. Takže máme dosť paliva, aby sme tam došli a musíme poprechádzať tieto všetky veci, ale to už by bolo z dnešného dielu všetko, milí diváci. Vybavili sme túto dôležitú misiu. Aj som to spravil tak, že som proste sem popošiel, hneď som mu pustil, aby ste to nemali, že tam bude vyklikávať, neviem čo, aj som vybral družinu, ktorá tam išla. Takže ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť.